Wel, croeso cynnes I chi unwaith eto. Ato ni mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni bore yma. Gai ddechrau trwy longyfarch. Lot o'r rhai ifanc wedi cael canlyniadau. Pawb wedi clywed, wedi gwneud yn arbennig o dda. So da iawn chi. Os chi ddim wedi gwneud cystal â chi yn gobeithio, pwydwch poeni. Dim ond aroliadau I nhw. A mae yna pethau llawer pwysicach. Felly, ni'n cofio amdano chi ac yn llawenhau gyda chi. Ambell I gyhoeddiad cyffredinol, fel fi nodi'n yn gyson, parcio, mae'r taflen yma yn caniatáu I chi barcio yn unrhyw un o'r meysydd y brifysgol, ond mae angen I chi lenwiau a wedyn roi o flaen y car ar y dashboard. A hefyd cofrestru os ych chi newydd yma heddiw, neu os chi wedi bod a heb gofrestru, gai annog chi I gofrestru, ac yna I ystyried o ddifri faint llwch chi gyfrannu. Fel o'n i'n sôn ddoe, mae yna gostiau I gynnal y cynhadledd, felly plis ystyriwch hynny a wedyn roi fan hyn. Mae cyfle I roi arian, cash yn yw, neu talu a cherdyn, neu mynd ar y we hefyd. Ni'n edrych ymlaen eto bore yma I Steffan harwain ni, mynd â ni eto I ardd Gwasanaeth. Ni'n gweddio bydd Duw yn ei ddefnyddio fe eto. Gyna, o ran trefn y dydd, mae yna seminar prynhawn yma am 2 o'r gloch. Yn cyd-fynd gyda'r seminar, mae yna grefft falle fel opsiwn arall I rai o'r rhai sydd â diddordeb wneud crefft. Bydd hynny y 2 yma yn cael ei cynnal yn yr stafelloedd ar hyd y coridor yma. Ac yna heno am 6:45, Emyr James o Gaerdydd bydd yn arwain yr oedfa heno. Ar ôl y cyfarfod heno, am tua hanner awr wedi 9, mae yna griw yn mynd I gyfarfod wrth y jeti, a maen nhw'n gobeithio mynd I gael swim. Na, dim. Peidiwch mynd am swim, okay? Mae'r môr yn rough iawn heddi. Ond mae criw yn gobeithio cyfarfod am hanner wedi 9 wrth y jeti, jyst I fynd am wac ac I fwynhau yr olygfa. Prynhawn yma, mae seminar, a mae David Job yn mynd I arwain y seminar, felly mae jyst yn mynd I roi gair byr I esbonio beth bydd e'n ei drafod. Diolch. Ie, mae'r teitl falle, di'r teitl ddim yn egluro digon, dal y gwirionedd mewn cariad. Da ni byw mewn oes lle mae safonau wedi newid, ac yn arbennig lle mae rhyw a rhywioldeb yn y cwestiwn, mae safonau wedi newid, a da ni wynebu sefyllfa wahanol. Felly, y cwestiwn dwi yn ceisio I ateb prawn ma, neu ceisio yn harwain I wrth I ni drafod efo'n gilydd gobeithio, ydy nid be ydy y safonau ydyn ni yn gredu sydd yn iawn, ond sut dyn ni'n ymddwyn tuag at rai sydd yn arddel safonau gwahanol. Mae yna bobl yn penderfynu priodi, neu mae penderfynu byw efo'i gilydd heb briodi, a falle bod hyn yn effeithio arno ni. Mae yna rai'n sryglan efo'i emosiynau, teimladau hunan a'i rhywioldeb I hunan. Dyn ni'n byw mewn oes lle mae pob math o bosibiliadau. Ydyn ni'n bobl saff I gyrraedd rhain? Ydyn nhw'n teimlo'n saff yn cwmni ni? Sut fedrwn ni fod yn llys genhadon Iesu Grist i'r bobl yma sydd yn wahanol? Felly, dyna'n ras be dwi yn gobeithio I ni fedru edrych arno fo pnawn yma. Diolch yn fawr. Fi'n mynd I ofyn hefyd I Steff Job I ddod ymlaen I roi chydig o fanylion I ni. Gai annog, cyn I Steff ddod, gai annog bod ni'n cofio am Steff, am Rebecca, am Alaw, a bobl yma sydd yn ymroi i'r gwaith. Mae angen gweddi arnyn nhw. Gai annog I ni fel bobl, fel unigolion, fel eglwysi, I gofio amdanyn nhw mewn gweddi. Diolch, Steff. Gret, diolch Gwydion. Dwi'n mynd I fod yn hir o gwbl, ond jyst diolch gynta. Diolch I chi gyd. Mae'n lyflu edrych allan a gweld gymaint o wynebau o rai sydd wedi helpu y mudiad yn ystod y flwyddyn ac wedi cymryd rhan mewn hyd mewn gwersylloedd ac cenadleddau ac efo ymgyrchoedd ac yn y blaen. So diolch yn fawr iawn I chi. A diolch I chi am eich gofal
da ni yn ymwybodol iawn fel staff bod chi yn gofalu ac yn gweddio amdana ni. Un o'r pethau sy'n cael ei ddweud wrtho fi'n aml ydy, please, allwn ni cael mwy o wybodaeth am y mudiad, mwy o wybodaeth am sut mae pethau'n mynd, sut mae pethau yn ariannol, be ydych chi'n neud ac yn y blaen. A mae'n eitha anodd, achos i fod yn onest, dwi'n rili isio tynnu sylw at y mudiad o gwbl. Cris sydd yn bwysig ar eglwys chi yng Nghymru, ac felly mae'n balans anodd i'w gadw. Ond be dyn ni wedi wneud, dyn ni wedi cynhyrchu adroddiad bach am y gwaith, ac yn arbennig ymalle tynnu sylw at rai o'r pethau newydd sydd yn digwydd. Felly mae nhw ar eich set i chi. Plis cymrwch o a darllenwch o. Mi gewch chi yn yr adroddiad lot o wybodaeth sydd am bethau newydd fel yr gwaith Lumina, sydd yn waith ar gyfer pobl ifanc. Gwaith y gwersylloedd, mae'n eich bach o wybodaeth yna am y gwersylloedd, ac wedyn mae'n wybodaeth yna am Phil Swan, sy'n mynd i fod yn dechrau gweithio i ni fel gweithiwr bugeiliol. A gwaith Phil bydd o'n parhau yn Llanelli fo'r eglwys, ond bydd o'n gweithio rhan amser i'r mudiad i helpu gweinidogion. So ei waith o bydd just mynd a cwrdd y gweinidogion, gweddio gyda nhw a helpu yn arbennig wrth iddyn nhw fynd efallai trwy gyfnodau anodd. Mae lot yn eglwysu ni yn fach, mae lot yn eglwysu ni yn eitha ynysig, a felly mae'n bwysig bod ni'n rhoi help. Mae'n wybodaeth am Bryn y Groes, am cylchgronau, y gwaith, y cynadleddau ac yn y blaen, ac wedyn y gwaith efengylu hefyd. Ac efallai dau beth i dynnu'ch sylw chi iddo fo. Peth cyntaf ydy, mae'n fyrdwn mawr gen ni i drio helpu Cristnogion ac eglwysi sydd efallai yn stryglo. Mae yna rannau o Gymru, a fedrwch chi edrych ar y map, a mi fedrwch chi weld mae yna rannau o Gymru lle mae yna eglwysi. Ac dydyn nhw'n eglwysi Americanedd mawr, ond maen nhw'n eglwysi gweddol gryf. Ond mae yna rannau o Gymru yn fanna, welwch chi, does yna fawr ddim byd, neu mae yna jyst Cristnogion mewn eglwysi bach. Ac felly, dyn ni eisiau helpu. Felly, rhan o hwnna ydy, mae gennym ni, dyn ni wedi bod yn partneru efo Grace Rural Wales Partnership, a mae gennym ni gynhadledd ym Mryn y Groes ar Hydref y 12fed, cynhadledd galwad i'r bryniau. So byddwn ni'n edrych yn fanna ar sut ydyn ni yn medru estyn allan at bobl yn arbennig sydd yn byw yng nghefn gwlad. Felly cofiwch am hwnna. Hefyd, bod os ydych chi wedi gweld hwn yn cylchgrawn, holi ydi o. Mae o'n dod allan yn Nadolig. Mae o'n ddwyieithog yn ddiddorol iawn. Mae eglwysi Saesneg wrth i bodd efo fo, oherwydd i fod o'n ddwyieithog. Mae'n gymaint eglwysi Saesneg yng Nghymru rili isio estyn allan i Gymru Cymraeg, a felly maen nhw'n ffeindio hwn yn rhywbeth helpful iawn. Felly mi fydd na'n dod allan Dolig nesa, so os ydych chi isio copïau o hein, please cysylltwch, fydd yna fwy o wybodaeth ar y we ac yn y blaen. Ond jyst yn lle bod fi'n deud pa mor dda ydi o, achos mewn un ystyr, lle dydy'r cylchgrawn ddim yn bwysig, ond glywes i'n ddiweddar am fedydd oedd wedi digwydd, ddim yn bell o fama yn y gogledd, a person oedd wedi dod i gredu yn reit ddiweddar. A beth oedd wedi digwydd, mae'r hanes yn y cylchgrawn, ond oedd y person yn ei gegin, ac oedd hi ar ben arni hi, a dyma hi'n gweiddi allan a dweud, yli ddew, os na ni di ateb, os na ni di helpu fi, yna dwi ddim eisiau cario ymlaen. A be ddigwyddodd ar y foment yna, dyma un o hein yn dod trwy'r drws ac yn glanio. A dyma hi'n cymryd o, dyma hi'n darllen o, dyma hi'n cael manylion yr eglwys, a rwan mae hi wedi ei bedyddio ac mae hi yn llawen yn yr arglwydd. Felly, darllenwch os gwelwch chi fod yn dda am hyn. Ac wedyn,
Just o ran yr ochr ariannol ac yn y blaen, dwi'n gwybod bod ni'n cymryd rhodd diolchgarwch yn y gynhadledd i waith y mudiad bob blwyddyn. A mi fydd yna gyfle i chi fori i wneud hynna yn y cyfarfod bore. Ond jyst i roi chydig bach o wybodaeth, pan nath Covid daro, oedd pethau ddim yn edrych yn gret yn ariannol i ni fel mudiad, ond yn rhyfeddol mae Duw wedi bod yn ffantastig a'i bobl. Ac felly, ar ôl Covid, oedden ni mewn sefyllfa gryfach nag oedden ni cyn Covid. Diolch i Dduw. A felly, da ni wedi bod yn datblygu, da ni wedi bod yn cael mwy o staff i mewn i weithio ar weinidogaethau yn arbennig. Ac da ni yn rhoi arian tuag at bethau fel ymgyrch Eisteddfod, fel ymgyrchoedd eraill, fel y gwersylloedd, ac felly mae'r pethau yma i gyd yn costio i ni. Da ni'n meddwl yn arbennig flwyddyn nesaf byddwn ni angen mwy arian. Mi fyddwn ni yn gwneud colledion sylweddol, dwi'n siŵr. Mae prisiau pethau wedi codi. Da ni wedi bod yn trio cadw prisiau gwersylloedd i lawr. Mae gennym ni 15 gwersyll bob blwyddyn rwan. A da ni wedi bod yn gorio gwario ar Fryn y Groes, boilers newydd a pethau fel yna. Felly, os ydych chi yn medru rhoi i'r gwaith, sy'n ni yn gwerthfawrogi hynny. Dwi'n gwybod bod yna nifer ohonoch chi yn rhoi yn fusol ac yn y blaen, a felly mae hwnna'n hyfryd, ac os fedrwch chi barhau i wneud hynna, neu hyd yn oed gynyddu hynny, fydde hwnna'n gret. Ond mae yna daflen fel yma yn yr adroddiad, taflen i bartneri efo ni. Mae'r blaen just yn sôn, hynny di, jyst i chi roed eich manylion ac i chi ddweud bod chi'n fodlon derbyn gwybodaeth gyda ni ar e-bost neu'r trwy'r post. Sy'n ni wrth yn bodd pe bai ni'n medru pasio gwybodaeth ymlaen i chi. Felly, fedrwch chi roed eich manylion ar hynny. Beth bynnag arall ydych chi'n neud, rhowch hwnna i mewn yn y casgliad i ni. Wedyn, y tu mewn, mae modd i chi roed rhodd, a mae yna fanylion rhodd gymorth, gifted ar y cefn. Fedrwch chi roed rhodd unwaith, ac fedrwch chi gyfrannu trwy roed arian efo hwn, a fedrwch chi gael amlen o fanna a'i roed o'n y casgliad. Ond da ni yn ymwybodol bod na ddim lot o arian papur o'i amgylch dyddi yma. Fedrwch chi ddefnyddio check, ond mae yna wybodaeth yna sut fedrwch chi roed efo cerdyn ar-lein hefyd. Fedrwch chi hefyd roed dros ffôn, so mae'r wybodaeth yna hefyd. Neu, ac efallai fyswn ni'n gofyn i chi feddwl am hyn, ydych chi'n medru rhoi yn rheoledd? Achos mae hwnna'n medru helpu ni efallai i gynllunio'r gwaith ychydig bach yn well. Lle os ydych chi'n dilyn y ddolen yna, mi eitho fo i'r wefan, ac yna mae yna nifer opsiynau gwahanol i roed yn rheoledd i waith y mudiad. O 5 punt y mis fyny at fwy na hynny. Ac felly, meddyliwch am hynna. Felly, does dim rhaid i chi, sy'n rhaid i chi roi gwbl, does dim rhaid i chi roi fori yn y casgliad, achos ni'n gwybod bod pethau yn wahanol ac yn arbennig efo fel mae pethau yn economaidd ar hyn o bryd, efallai bod rhoi rhodd mawr yn rhywbeth sydd yn anodd i'w wneud. Ond os ydych chi'n medru eich di bach yn rheoledd, fysa hynna yn wych. Ac yn arbennig, achos dwi'n siŵr bod ein chi wedi bod yn darllen llythyrau gweddi ar problemau da ni wedi bod yn cael dros yr haf efo gwersylloedd yn gorfod cael eu canslo ac yn y blaen, ac dim ond ddwy, nathon ni orfod gorffen gwersyll arall yn gynnar oherwydd fod yna rhyw virus yn mynd trwad. Ac wrth gwrs mae hwnna'n gur pen mawr i ni fel staff. Ond beth sydd yn gret gwybod ydy bod Duw yn rheoli. A jyst gorffen, jyst trwy ddarllen neges destun ges i bore yma gan riant. Oedd y rhiant yna di gyrru fyny ddoe i Fryn y Groes o'r de i bigo i'w plentyn i fyny. A dyma be mae'n deud. Just a bit of news from me. Although the camp was cut short, my son gave his life to Christ on Tuesday evening. I have never seen him so happy and glowing. And he was telling me all about what Jesus did for him on the cross on the way home in the car. Praise God for his goodness and mercy. A dros yr ha, da ni wedi canslo
dau wersyll, ond yn y gwersylloedd yna, da ni'n ymwybodol bod yna nifer o blant o wedi cael trwydigaeth a wedi proffesu ffydd. Felly mae yna rhywun ddim yn hapus am y gwaith sydd yn mynd ymlaen yn amlwg, ond diolch bod Duw yn gweithio a diolch i chi am eich partneriaeth a'ch gweddiau. Diolch yn fawr, Steff. Mae dda clywed yn dweud bod Duw wedi achub unigolion yn ystod yr wythnos y diwetha. A pwy a wyr bydd yn achub yma bore yma. Os ych chi ddim yn credu, gofnwch hynny. Duw achub fi. Ac y byddwn ni sydd yn credu, gafon ni'n annog bore yma i ryfeddu fwy, bod ni'n gallu dweud Duw, ein tad. A bod ni ryfeddu fwy ar hynny ac ar gariad y Crist. Gadewch ni jyst wrando'r eiriau y Duw. Dyma mae'r Salm 95 yn dweud. Dewch, canwn yn llawen i'r arglwydd, rho'n froedd o orfoledd i graig ein llachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl ddiwiau. Mae gadewch ni ymateb i hynny trwy ganu. Yr emyn gyntaf. Dyma gariad, pwy a'i treitha, pwy gallai sôn am hwn. Anchwiliadwy, mae'n amhosib ffeindio fe yn ei ddyfnder i'r llwyr. Anchwiliadwy ydw ef. Dyma gariad yw ddyfnderoedd byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad, gwyd fy enaid, yw holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad, wna'i mi ganu yn y bythol wynfyd mawr. Yn yr ail bennill. Ymlochesaf, hynny yw fi'n llochesu, fi'n mynd i guddio. Yn ei glwyfau, ymgysgodaf, dan ei groes. Ymddigrifaf, wrth y modd yn ei gariad. Cariad mwy na hwn nid oes. Fe gadwch ni godi i ganu mawl mewn rhyfeddod a diolchgarwch am y cariad yma.
Gwrwch ni weddio, arglwydd derbyn yn mawl ni, y pa gariad sydd fel hyn. Ac o Dduw, diolch i ti yn dy ras, dy fod ti y Duw rhyfeddol wedi'n caru ni, ac yn ni'n cydnabod ni'n mynheiddi dim, ac i ti di tywallt gras ar ben gras. Arglwydd ni'n gofyn, bore yma os gweli di fod yn dda, dyro gipolwg i ni o dy gariad di, dyro gipolwg i ni o gariad Iesu Grist, dyro ni gipolwg o gariad yr Ysbryd Glân, nes y byddwn ni'n cael ein llorio, ac y byddwn ni eisiau dy ganmol di yn fwy. O arglwydd, derbyn ein mawl yn diolch, yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ni'n darllen y bore yma o Efengil Ioan, penod 17, ac yn ni'n darllen o adnod 13, hyd at ddiwedd y benod. Mae'n rhyfedd meddwl yn dweud, dyma eiriau Iesu Grist, just chydig cyn mynd i ardd Gwasanaeth. A dyma eiriau fe yng nghyw y disgyblion. Gadewch ni wrando ar air ein Duw. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy eu hunain. Yr wyt ti wedi rhoi iddynt dy air di, yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi ei cysau hwy. Am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddiwr i ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd, ac ei mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel rwy ti o dad yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mai tydi ym hanfonodd i. Rwy fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. My fi ynddynt hwy a thydi yno fi. A hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mai tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy, fel y ceraist fi. O dad, yma rhai o'r wyt ti wedi ei rhoi i mi. Fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn selio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dydnabod, ond rwy fi yn dydnabod, ac mae'r rhain yn gwybod mai tydi am hanfonodd i. Rwyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Wel, diolch i Dduw am ei air. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, i ni'n cydnabod, i ni'n darllen ac i ni'n meddwl am bethau rhyfeddol y bore yma. I ni wedi bod yn ystyried rhywbeth rhyfeddol am yr arglwydd Iesu Grist, Duw ei hun yn dod yn ddyn, a Duw ei hun yn ei ddyndod yn dioddef yn yr ardd. Ac o arglwydd ni'n diolch i ti am ein gwaredwr, ac yn gofyn y byddi di nawr yn defnyddio dy was eto bore yma i ddangos i ni rhyfeddod dy gariad, rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr, rhyfeddod yr iachawdwriaeth, ac o arglwydd bod ni nawr yn cael bywyd tragwyddol,
dy adnabod di ac adnabod Iesu Grist, a bod yn un yn y berthynas yma, arglwydd ni'n rhyfeddu, fel wyt ti wedi'n caru ni. Diolch o Dduw, dy fod ti'n Dduw cariad, yn Dduw caredig. Go arglwydd ni'n gweddio yn dy ras, byddi di yn dangos mwy a mwy i ni o'r arglwydd Iesu Grist, ac y byddwn ni o arglwydd yn cael hynny yn effeithio ar ein bywydau ni, ar ein emosiynau ni, ac nid yn unig heddiw, ond yn bydd yn cael effaith ar ein byw. Ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn cadw ni yn y byd, tra bod ni yn y byd, cadw ni rhag yr un drwg os gweli di fod yn dda, sancteiddia ni yn dy wirionedd, a defnyddia ni i fod yn gyfrwng o fendith i eraill, gogoniant Iesu Grist. Amen. Cyn i Steffan ddod ymlaen, fe ganwn ni eto gyda'n gilydd, fe wnaed gwyl i Gwasanaeth, edrych ar dy brynwr mawr, yn y ring ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed, fe godwn ni i ganu. Bore da chi unwaith eto, diolch Gwydion am dy arweiniad unwaith eto. Mae'n hyfryd gwybod bod ni'n cael arweiniad ysbrydol a dywiol bob bore, felly diolch ti Gwydion am dy arweiniad. Fel ddwedes i ddo, mae yna 3 adran sydd yn sôn am hanes Gwasanaeth, Efengyl Matthew, Marc a Luc. Yn anffodus dyw Ioan ddim yn sôn yn fanwl, ac felly ni methu cael un bob bore. Byddwn ni'n cael Luc fori, ac felly wnaeth allan Marc unwaith eto, byddai yn pwysleisio ar adrannau, ar adnodau yn Efengyl Marc, penod 14. Felly os oes gyda chi'ch Beiblau, trowch yn ôl i Efengyl Marc, penod 14. Dechrau yn adnod 32. Gwnewch chi wrando felly ar air Duw. Deithant i le o'r enw Gwasanaeth, ac meddai wrth ei ddisgyblion, eisteddwch yma, tra byddaf yn gweddio. Ac fe gymerodd gydag ef Peder ac Iago ac Ioan, a dechreuodd deimlad arswyd a thallod dwys. Ac meddai wrthynt y mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw, arhoswch yma a gwyliwch. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar y ddeiar, a gweddio ar i'r awr petai'n bosibl fynd heibio iddo. Aba, dad, meddai, y mae pob peth yn bosibl i ti cymer y cwpan hwn o ddiwrthyf.
Eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Daeth yn ôl a'i caelw'n cysgu, ac meddai wrth Pedr, Simon a'i cysgu rwyt. Ond ni eiliaist gwylio am 1 awr. Gwyliwch, a gweddiwch na ddewch i gael eich profi, a mae'r ysbryd yn barod ond y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn a gweddio gan lefaru'r un geiriau. A'n ffaith yn ôl fe i cafodd rwy'n cysgu eto, oherwydd yr oedd ei llygaid yn drwm, ac ni wyddent beth yw ddweud wrtho. Daeth y drydydd waith, a dweud wrthynt, a ydych yn dal i gysgu a gorffwys? Dyna ddigon. Daeth yr awr. Dyma fab y dyn yn cael ei fradychu i ddwylio pechyduriaid. Codwch ac awn. Dyma ffrymydychwr yn agosau. Wel, yn y 4edd ganrif, fe ddarganfwyd air yn nolau coffi. Rwyfeinwyr yn darganfod, jyst cyn bod nhw'n gadael yr ynysoedd yma, yn darganfod air yn nolau coffi. A wedyn ganodd o flynyddoedd wedyn, dyma'r gweithiennau yma'n cael ei darganfod eto. Y mwyn gloddiau yma'n cael ei darganfod. A ddechrau'r 20fed ganrif yn arwain at 30 mlynedd mwy o gloddio a darganfod air. Ac o'n nhw'n meddwl bod nhw wedi darganfod yr holl air oedd i'w canfod yno. A dyma nhw'n darganfod hen weithiennau oedd y Rufeinwyr wedi darganfod. Ac erbyn hynny dyma Prifysgol Caerdydd a'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol yn sylweddoli, ac felly dyma nhw'n anfon eu pics a'i raw, a pawb eisiau rhan o'r pei. Yn sylweddoli bod yna ragor o air. Gallwch chi fynd yno, dwi'n siŵr faint o air sydd yn yr agor, ond wrth gwrs mae yna air a mae yna gemau o'r ardal hwnna yn cael ei gwerthu ar draws y byd. Mae yna fwy i'w gloddio yma. Mae yna ragor o air i'w canfod yng Ngethsemane y bore yma. Mae yna gymaint i'w weld. O'n i siarad gyda un person oedd yn dweud mae fel y rheiadrau o fendith. Wrth ni edrych ar Gethsemane, mae fel rheiadrau. Wel, mae yna air i'w cloddio yma. Jyst i atgoffa rai sydd wedi bod yma drwy'r wythnos, ac i esbonio rhai falle sydd yma am y tro cyntaf. Ni'n edrych ar hanes Iesu yng Ngethsemane, ac yn gwneud hynny mwyn cael cipolwg o gariad Duw yn Iesu. Sylweddoli, mae e'n hangen fwyaf yw i gael blas ac i gael cipolwg mwy o ddyfnder ac uchder a lled cariad Duw tuag atom ni. Mae gymaint i'w ddweud. Ar weddi y byddwn ni yn profi hynny ac yn deall yn ein calonnau mawredd yr Efengyl. Ni wedi gweld canolbwynt yr Efengyl. Ar y bore cyntaf, bore Mawrth, y syniad yna o'r cwpan fel canolbwynt profiad Iesu yng Ngethsemane. Y darlun yma oedd ganddo fe o'r cwpan y bydde fe yn gorfod yfed, cwpan dy gofaint y tad, a bydde fe yn yfed y cwpan fel bod ni yn gallu yfed cwpan iachwydwriaeth. Iesu yn marw fel bod ni yn cael byw. Dyna chi ganolbwynt yr Efengyl, bod Iesu yr un cyfiawn yn marw yn lle yr anghyfiawn, mwyn dwy ni at Dduw. Ac felly dyna chi ganolbwynt Gethsemane, dyna chi ganolbwynt yr Efengyl, dyna chi ganolbwynt ein ffydd ni. A fel ddwedes i fore Mawrth, yn y nefoedd fe fyddwn ni yn addoli yr oen a laddwyd. Dyma ganolbwynt yr addoliad yn y nef hyd at heddiw. Ac felly ni eisiau gorfoleddu a llawenhau yng nghroi Calfaria. Nid bod yn embarrassed, ond i gyhoeddi mai dyma newyddion da i'r holl fyd. A mae pob bendith yn tarddio hynny. Mae pob bendith ysbrydol yn lledu o hyn fod Iesu Grist wedi mynd i'r groes, wedi mynd trwy brofiad Gethsemane, wedi mynd i'r Calfaria a marw yn ein lle. Heddiw eisiau ystyried bendith gweddi. Y fendith bod ni'n gallu troi at Dduw mewn gweddi. Ni'n mynd i edrych ar berthnasau Iesu. Perthnasau Iesu a Duw y Tad. Perthynas Iesu a'r disgyblion. Ac wedyn perthynas Duw a'r Cristion. Gobeithio bydd na ddigon o air yn hyn i gyd, wrth ni gloddio'n ddyfnach.
byddwn ni'n sylweddoli bod yna wahoddiad i berthynas dragwyddol. Bod chi a fi yn byw yn bywydau gyda tragwyddoldeb a'r nef o'n blaenau ni. A bod Duw yn gwahodd ni mewn i ganol y berthynas hon i ni'n gweld yng Gwasanaeth. A'r pwynt cyntaf felly yw perthynas Iesu a Duw y Tad. Dyma chi y berthynas fwyaf sylfaenol. Fel ni wedi gweld yn barod wrthos yma, mae Mathew 26 a Marc 14 a Luc 22 yn dangos cyflwr meddwl ac emosiynol Iesu hano yng Gwasanaeth, ychydig oriau cyn yn cael ei ffredychu. Ni wedi darllen yr adnodau o Ioan 17, lle ni'n gweld Iesu fel yr arch o ffeiriad mawr. Mae'n gweddio droso ni, mae'n gweddio ar ein rhan, mae'n gweddio byddwn ni'n cael ein bendiffio, byddwn ni'n profi cariad, byddwn ni'n cael ein sancteiddio, byddwn yna undeb. Ni'n gweld Iesu fel yr arch o ffeiriad, y cyfryngwr, yn gweddio droso chi a droso fi, pawb fydd yn credu. Ond yng Gwasanaeth ni'n gweld Iesu yn gweddio fel dyn, fel mab, fel un ohono ni, yn ei natur ddynol. Mae yna wendid. Ni'n gweld bod wedi ei greu o gig ac o waed, bod e mor debyg i chi a fi, yn marwolaeth gwbl unigryw, ond eto yn un ohono ni, wedi ei greu yn ddyn, wedi ei eni o fair, fel bod e'n gallu dod yn waredwr. A ni'n gweld yn gweddio yn y math hynny, yn y ffordd hynny. Adnod 33 felly, chi'n gweld yn fan hyn, mae'n troi gyda Pedr ac Ioan a Ioan, mae gyda fe arswyd a thallwyd dwys. A mae'n mynd mlaen i ddweud, mae fe naid yn drist hyd at farw. Ac yn adnod 36, mae'n gweddio, Aba, Dad, y mae pob peth yn bosibl i ti, cymer y cwpan hwn o ddiwrthif. Ei ffyrnid yr hyn a fyny fi, ond yr hyn a fyny di. Mae telesgop James Webb wedi teithio 900,000 o filltiroedd. A mae yna ddarluniau wedi dod o'r telesgop hynny, a ni'n cael gweld pethau does neb erioed wedi gweld o'r blaen. Ni'n gweld enghraifft the first deep field. A mae yna un llun bach sydd gyda miloedd o galaxies. Y telesgop yma yn cael gweld mewn i berfeddion y bydysawd, yn cael gweld pethau bydda awduron y Beibl erioed wedi dychmygu cael gweld. A ni'n cael gweld y llun yma bod y telesgop wedi mynd mor bell, does dim ymyrraeth, a mae'n gallu gweld mewn i ddymderoedd y bydysawd. Ac yn ni'n cael y fraint o cael gweld hynny. Ni'n cael y fraint o allu gweld lluniau yn hunain o'r galaxies yma. A ni'n rhyfeddu at gredigeth Duw. Wel, yn yr adnodau yma, ni'n cael y fraint o gael gweld perthynas y tad a'r mab. Ni'n cael y fraint o gael edrych mewn i ganol y berthynas hon, perthynas tragwyddol. Nid edrych ar clwstwr o galaxies, ond yn edrych i'r ffordd oedd y tad a'r mab yn cysylltu ac yn cael perthynas. Ni'n gweld cariad, ni'n gweld parch, ni'n gweld gostyngeidrwydd, a ni'n gweld gonestrwydd poenus a ro. Ni'n gweld awydd i ogoneddu ac i fyddhau. Gadewch chi hyn bore yma eto i suddo mewn i'ch colonnau chi. Fi eisiau camu nôl i dragwyddoldeb gyntaf i gyd. Y peth cyntaf ni angen cofio yw fod y berthynas hon yn berthynas dragwyddol sydd wedi dechrau nôl yn y dechreuad cyn lledu'r byd, cyn amser ei hunan. A ddechrau'r ail ganrif a mewn i'r trydydd ganrif, oedd y syniad o adoptionism, mabwysiadaeth falle, wedi dod yn boblogaeth. Dyn o'r enw Theodotus o Byzantium yn rhoi y theori yma fod Duw wedi mabwysiadu Iesu yn fab. Fod dim natur ddwyfol, tragwyddol gan Iesu Grist,
bod e ddim yn bodoli cyn Bethlehem, mae dyn sanctaidd ac arbennig oedd Iesu, a bod Duw yn edrych ar y person yma ac yn gweld sancteiddrwydd Iesu ac yn ei fabwysiadu fe wedyn, yn ei wneud yn fab dwyfol. Rai yn dweud adeg eifedydd eraill ar fynydd gweddnewidiad, eraill falle ar ei atgyfodiad. Ond y pwynt yw bod Iesu Grist ddim yn dduw tragwyddol, i fod e heb fodoli cyn Bethlehem, a'i fod e'n cael ei wneud yn fab dwyfol oherwydd ewyllus Duw. A mae hyn wrth gwrs yn gwadu diwdod tragwyddol Iesu Grist. Mae hefyd yn gwadu y berthynas tragwyddol hon rhwng y tad a'r mab. Ac yng nghyngor na Cear 325, fe gondemiwyd hyn fel heresy. A dwi ddim yn rwydd i weld, dwi'n yn anodd i weld pam. Achos mae'r gwirionedd yma mor glir yn yr ysgrythurau. Natur ddwyfol, tragwyddol, yr ail berson y drindod y mab. Chi'n bod 4 mis i heddi, bydd rhan fwyaf yn ni'n cael cyrfau carolau. Ragfyr 22, di Sul, ac felly bych chi siŵr o fod mewn cwrdd carolau heddi mewn 4 mis. A pa fath o bethau fyddwn ni'n clywed? Ioan 1 adnod 1 efallai. Fyddwn ni'n clywed y geiriau yma. Beth yw y geiriau? Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Ac yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yn y dechreuad, Colosied 1 efallai, adnodau 16, 17. Yn ddiwedd y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig ac anweledig, a mae ef cyn pob peth. Felly bych chi'n clywed hynny mewn cwrdd carolau. Yn cael ein atgoffa fod Iesu Grist cyn pob peth. Bod pob peth wedi ei greu trwyddo fe ac ei fwyn. Ei fod e yno yn y dechreuad. Weledd ddiwdod yn y cnawd, felly bych chi'n canu hynny mewn rhai misoedd. Neu gallwn ni ganu hyn heddi ymhlith holl rhyfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Athanasius o Alexander yn y 4th ganrif yn dweud hyn. There was never a time or even a thought when he was not. Na ddweud hwnna eto. There was never a time or even a thought when he was not. Wastad wedi bodoli. Beth ddywedodd Iesu hunan yn Ioan 8 i'r Phariseiaid cyn Abraham yr oedd. Dyna'r un nath ymddangos yno yn y berth, fel welon ni gyda Nathan. Dyma chi breswylydd mawr y berth. Dyma eich un sydd yn gwbl dragwyddol. Beth ddigwyddodd ym Bethlehem? Y gair tragwyddol, ail berson y drindod, yr un sydd â natur ddwyfol tragwyddol, yr un oedd yno yn y dechreuad cyn pob peth, yr un tragwyddol yn ychwanegu natur ddynol yw natur ddwyfol. Mae nawr yn dod yn dduw ac yn ddyn, diwdod yn y cnawd. Ac felly mae'r syniad yma fod Iesu Grist ddim yn dragwyddol, fod e ddim yn bodoli ers tragwyddoldeb. Wel, mae mor glir yn yr ysgrythurau fod Iesu Grist yn y dechreuad a creuwyd pob peth trwyddo ef. There never was a time when he was not. Cofio Stuart Olliott yn pergethu yn y gynadledd Saesneg ac yn dweud mae e wastad wedi bod yma. Ar y spot yma lle rwy'n sefyll, mae e wastad wedi bod yma. Wastad wedi bodoli. Cyn llunio'r byd ar nefoedd wen. Ond beth am y syniad am y tad a'r mab? Gallwn ni ddweud bod ail berson y drindod yn dragwyddol. Ond beth am y syniad yma o'r tad a'r mab? Odi honno'n berthynas dragwyddol? Odi Iesu wastad wedi bod yn fab i'r tad, a'r tad yn fab? Neu ai jyst geirfa dynol, mwyn i ni ddeall rhywbeth o berthynas y personau drindod yw e.
A yw'r tad wastad wedi bod yn dad, a yw'r mab wastad wedi bod yn fab, a'r ysbryd glân yn gorfoleddu yn y berthynas hon. Mae'r ateb yn syml ac yn glir. Wrth gwrs, mae'r mab wastad wedi bod yn fab, a mae'r tad wastad wedi bod yn dad. Beth yw'r adnodau? Iowan pennod 4, adnod 14, yr ydym yn tystiolaethu fod y tad wedi anfon ei fab yn weredwr y byd. Iowan 3:16, carodd Duw y byd gymaint nes iddo anfon ei fab. Dyw'r geiriau yma ddim yn gwneud synwyr mewn gwirionedd, a maen nhw sicr yn colli grym os rhyw ffordd mabwysadwyd Iesu. Os nad oedd e yn fab tragweddol, holl rym a mawredd yr Efengyl, mor fawr yw cariad yw y tad, ei fod e wedi anfon ei fab tragweddol i fod yn weredwr. A berthynas berffaith hon rhwng y tad a'r mab, natur ddwyfol ail besn y Drindod, bellach yn ychwanegu diwdod a dyndod i'r diwdod. A beth ni'n gweld felly? Iesu'n dod ac yn dweud, mae fi a'r tad yr un ydym. Ddim un person, ond byna undeb a byna berthynas tragwyddoldeb. A hyn sy'n esbonio pan bod Iesu mor awyddus i dreulio amser gyda'i dad. Yng Gwasanaeth, y peth mwyaf naturiol i Iesu wneud yw ei weddio ar ei dad. Yn yr Efengylau, ni'n darllen amdano fe 9 gwaith yn mynd i fynydd neu i le tawel i weddio, oherwydd dyna mae wedi treulio tragwyddoldeb yn ei wneud. Mae wedi treulio tragwyddoldeb yn siarad â'r tad. Mae wedi gwario tragwyddoldeb yng ngwmni ei dad, ym mresenoldeb y tad. Cofio Hywel Meredydd yn dweud un tro, dyfynnu Elwyn yn credu, fel taw Mair, ac yn dweud mae diffiniad o gariad yw pan bod gŵr a gwraig yn dal ei dwylo, a chi ddim yn siŵr lle mae un llaw yn gorffen a'r llaw nesaf yn dechrau. Hyfryd. Y syniad yna o ddal ar un gosatrwydd. Pan bod rhywun yn colli yn wylyn, beth maen nhw'n gwelisio fwyaf yw cael siarad ar yn wylyn. Bod nhw ddim yno ragor, achos maen nhw wedi treulio blynyddoedd yng nghwmni gilydd, yn siarad ac yn rhannu newyddion, ac yn rhannu syniadau, ac yn mwynhau cwmni gilydd. Rhyfeddod yr amgnawdoliad yw bod y berthynas honno ddim wedi ei thorri. Wrth i Iesu yn gymryd a natur ddynol ac wrth fe ddod i'r byd yma bellach yn ddiwdod yn y cnawd, mae'r berthynas drogwyddol honno yn parhau. A mae'n siarad â'i dad. A'r fraint i ni'n cael yma yng Gwasanaeth yw bod ni'n cael gweld mewn i'r berthynas hon. Bellach mae natur ddynol gan Iesu, ac felly mae yna wendid, a mae yna demtasiwn, a mae yna ansicrwydd dynol, ond yn gwbl sanctaidd ac heb bechod. A ni'n cael golwg fan hyn o natur perthynas y tad a'r mab. A ni'n gofyn i Alaw, beth mae'n bosib dangos y llun o'r James Webb telescope ac edrych ar y llun, a ddim mor impresif yna mewn gwirionedd, a felly byddai fe'n tynnu o'r pwynt. Ond pan i chi yn cael gweld y llun, a gweld hynny, fideo o'r hyn mae'r telesgop yn dangos, bod ni'n cael cipolwg mewn i'r bydysawd. Wel, fan hyn, ni'n cael cipolwg o berthynas y tad a'r mab, a'r noson ddiaf Iesu Grist. A ni'n gweld fan hyn natur y berthynas, a natur gweddi. Does dim sioe yma. Yn ôl y sôn yn yr hen ddyddiau, oedd rhai pregethwyr arfer recordio gweddiau ar vinyl i'w gwerthu nhw. A pobl yn prynu gweddiau. Rhyw berfformiodd hynny, fi'n siŵr. Y Pharisëed ar gornel stryd, wrth gwrs, yn gweddio mwyn cael ei gweld. Eraill yn pentyrru geiriau. Rhyw chants mawr, rhyw mantras hir. Yn meddwl os newn ni wneud hyn, fydd Duw mor impressed gyda'n gweddiau ni.
Does dim byd o hynny yng ngwyddi Iesu. Mae ar ei wyneb. Mae ar y llawr. Mae e'n chwysu dafnau o waed. Mae disgyblion wedi cwmpo i gysgu. Dyn nhw ddim yn gweld hyn. Nid sioe sydd yma. Ychydig eiriau. Dwi ddim yn penterru geiriau. Mae e'n ro. Mae e'n onest. Mae e'n galw ar ei dad yn y ffordd agos yna. Aba, dad. Mae yna agosatrwydd yma. Mae'n adnabod y tad mae wedi adnabod ers tragwyddoldeb. A mae'n syrthio yn onest. Dwi ddim yn becso am y geirfa mae'n defnyddio. Dwi ddim yn asesu ei eiriau cyn gweddio. Dwi ddim yn rhoi rhyw masg ymlaen. Dwi ddim yn cuddio'r hyn mae'n teimlo. Achos mae wedi adnabod y tad yma ers tragwyddoldeb. A mae'n gyfarwydd â chariad y tad. Mae'n nabod cymeriad y tad. Mae'n gwybod fod y tad yn nabl i wrando nhw fa i glywed a'i fendithio fel welon ni ddo. Beth yw gweddi yn y bôn? Siarad am tad nifol. Ni'n gymlethu pethau. Beth yw gweddi yn y bôn? Sylweddoli fod Duw yno, yn real, yn bersonol, i fod yn yr ystafell, neu ar y mynydd, neu yn yr ardd, i fod yno, a bod ni'n gallu siarad gyda fe. Os ni wedi credu yn Iesu, os ni'n sylweddoli fod Iesu wedi yfed y cwpan hwnnw ar ein lle ni wedi cael ein cymodi a Duw, wedi cael ein bendithio, a mae'n rhyddid felly weddio, mae'n gweddio'n onest ac agored. A mae pob peth yn bosibl. Cymer y cwpan hwn. Os na ffordd arall. Mae'n desbryd. Mae'n galw ar ei dad. Mae'n ei adnabod. A mae'n gweddio'n ffyddlon. Mae'n gweddio i ogwneddu ei dad. Mae wedi ychwanegu natur ddynol nawr sydd ar gallu gael ei demptio. Ond dwi byth yn colli golwg o ewyllys y tad. Mae wastad eisiau gwneud ewyllys y tad. Achos mae'n caru'r tad, a mae'n gwybod ewyllys y tad i fod dwy hwni. A mae'n gwybod beth yw pen draw yr efengil. Ac felly mae'n gweddio yn onest. Mae'n gweddio yn agored. Mae'n gweddio mewn ffordd gwbl berthnasol fe ei dad. Mae'n dod ger bron ei tad ac yn agor ei galon. Mae fi a'r tad un ydym. Dyna beth mae wedi treulio tragwyddoldeb yn ei wneud. Ac felly'r peth mwyaf naturiol ar y noson dywyll, pan mae'n teimlo'r arswyd a'r ring a'r gofid yma, yw galw mas ar ei dad. Yr ail beth yw'r ystyried heddiw, perthynas Iesu a'r disgyblion. Adnodau 32 a 33. Eisteddwch yma tra byddaf yn gweddio. Mae'n mynd â'r holl disgyblion mewn i Ad Gwasanaeth gyda fe. A mae'n dweud wrth y mwyafrif o'r disgyblion i eistedd. Ond mae'n mynd â 3 yn bellach gyda fe. Cymerodd gyda gef Pedr ac Iowan a Iago. A dechreuodd deimlo arswyd a thallod dwys. Ac meddai wrthynt y mae fe naid yn drist iawn hyd at farw. Dechrau cloddio fan hyn nawr. Gobeithio bydd yna air. Gobeithio bydd yna galaxy newydd fyddwn ni'n gweld ac yn ei ddeall fan hyn. Wrth i Iesu fan hyn ddyfnach mewn i'r ardd, ac wrth i'w brofiad ddwyshau, mae'n dweud wrth y mwyafrif o disgyblion i aros lle rydyn nhw, ond mae'n cymryd y 3 agosach gyda fe. Mae eisiau eu cwmni nhw. Mae eisiau eu cefnogaeth nhw. Mae eisiau cydweddio gyda nhw. Nawr meddylwch am bopeth yn ddiastyried mor belled am berthynas y tad a'r mab sydd ers tragwyddoldeb. Gallai'r tad y ddweud, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Gallai'r mab ddweud, fy nhad sydd wrth y lliw ar ysbryd glân yn mwynhau hyn ac yn gorfoleddu ac eisiau gwgwneddu y tad a'r mab. Does dim angen unrhyw un arall. Y tad y mab ar ysbryd glân mewn perthynas drogwyddol. Mae'n angel yn dod, fel welon ni.
Gall chi ddychmygu bydde hynna'n ddigon. Y tad y mab, yr ysbryd glân ac angel. Ond mae Iesu'n gwahodd eraill i gydweddio, i fod gyda fe. Cofio siarad â dyn yn ddiweddar gyda 11 o blant. A gofyn i'r dyn, sut ydyn teimlo cariad at yr holl blant? Gyda chymed o blant, sut ydyn gallu teimlo'r cariad yna at bob un ohonyn nhw? 11. Mae dy fi ddau, a fi just about yn gallu rhannu fe rhwng y ddau yn nhw. 11 o blant, sut ydyn gallu rhannu'r holl gariad? A dyma ei ateb, mae cariad yn llifo mas. Mae'n llifo. Fel y rhai adre, mae'r cariad jyst yn llifo mas ohono ni. Yn mynd. A mae'n bosib caru pob plentyn yn gyfartal. Mae'r cariad yn llifo mas o Iesu Grist. Cariad at y tad, ond hefyd mae eisiau bod gyda'i ffrodyr. Wedi bod gyda'i dad ys tragwyddoldeb. A nawr mae'n galw ar eraill. Pam mae'n gwneud hyn? Wel, fi'n siŵr bod e'n gwneud e mwyn gosod esiampl. Fi'n siŵr bod e'n gwneud achos bod eisiau cofnod o'r hyn sydd wedi digwydd. Ond yn benna fi'n creu fod e'n gwneud a mi fod e angen hyn. Mae e eisiau bod gyda phobl. Mae'n dangos beth yw e i fod yn ddynol. Bod e wedi'n creu ni i fod mewn cymdeithas a'n gilydd. Bod e wedi'n creu ni i adnabod ein gilydd ac i beidio bod yn ynysig. Chi'n gweld rai pobl pan maen nhw dan bwysau, maen nhw'n pellhau o'r eglwys ac yn mynd yn ynysig. Ond mae Iesu fan hyn ar y noson ddiaf, mae'n gwahodd eraill i fod gyda fe. A mae'n rhannu i'w fraich. Ni'n bobl cymdeithasol, a dwi ddim yn siarad am jyst cysylltu ar WhatsApp fan hyn, neu bod yn ffrindiau ar Facebook, ond i fod gyda phobl ddiw. A Iesu'n gweld yr angen am hyn. Mae'n gwahodd pobl i weddio gyda fe. Mae'n gwahodd pobl i fod gyda fe. Ac felly gai ofyn cwestiwn. Oedden ni'n dilyn y siampl Iesu? Ar y amser yn nodda Iesu, mae rai gweud, falle yn y cyfnod ysbrydol, oedd pan o'n i Bryntyrion yn astudio, ond o'n i'n byw yn Aberystwyth ar y pryd ac yn teithio i Bryntyrion, ac yn methu mynd i'r cwrdd gweddi mewn un lle na'r llall. So o'n i'n methu mynd i'r un yn Aberystwyth, ac so o'n i'n mynd lawr, a wedyn os o'n i'n teithio nôl, o'n i'n colli'r un oedd yn y coleg hefyd, ac yn teimlo hynny, bod fi'n methu gweddio gyda phobl eraill. Oedden ni'n awyddus i weddio gyda phobl eraill. Pan i dan bwysau, oedden ni'n galw mas. Chi'n sylwi ar Iesu fan hyn, mae'n ddigon hapus i fod yn wan ger bron eraill. Rwy'n teimlo'r tristwch yma hyd at angau. Dych chi'n siarad fanna gyda phobl eraill? Ydych chi'n fodlon agor lan gyda'r eraill? Dych chi'n fodlon rannu beichiau? Gweddio gyda nhw? Mae yna bobl fan hyn fydd yn mynd i'r brifysgol ym mis Medi. Gai annog chi i fod yn rhan o undeb Cristnogol neu'n rhan o eglwys lle fydd pobl byddwch chi'n gallu gweddio gyda nhw. Mae yna bobl fan hyn bore yma a nes i weddio'n gyhoeddus allai gyda nhw yn yr undeb Cristnogol. Yn hyfryd cael gweld wynebau fan hyn, wnaethon ni dreulio amser mewn gweddi, cael bendith gyda'n gilydd. Gai annog chi i wneud hynny. Os ydych chi mewn ysgol, chwiliwch am Gristion arall fel bod chi'n gallu gweddio gyda nhw. Yn y byd gwaith, os na Gristion, gallwch chi gwrdda gyda nhw unwaith yr wythnos, just gweddi cyflym. Mae llyfr arbennig Eryl Davies, Breeze from Heaven, yn sôn am rai o'r bendithion yn yr 20fed ganrif, nghanol yr ail ganrif yn enwedig. Ac unwaith eto, ni'n gweld fod bendith yn dechrau gyda phobl yn cwrdd gyda'i gilydd i weddio. Yn hyfryd gallu darllen rai o'r hanesion am Bethany yn Rhydaman ar ôl i'r capel gau a dod ar draws rai o'r hanesion. Diwygiad dim 4 yn torri mas yn Rhydaman oherwydd oedd Joseph Jenkins a Seth Joshua yn mynd i ddod draw i Rhydaman a sôn am yr hyn oedd wedi digwydd yng Nghei Newydd. Ond nhw'n wedi gwneud noson fel neithiwr, rhannu yr hyn mae Duw wedi gwneud.
A dyma un o'r blaenoriaid yn dweud, wel, beth yn cael wythnos o weddi cyn hynny? Ac ar y noson gyntaf, dyma ferch ifanc yn sefyll ar ei thraed ac yn rhannu ei thystiolaeth ac yn dechrau gweddio. A phobl eraill yn dechrau gweddio fel bod y holl gapel yn mynd yn wenfflam. A'r dre yn clywed y canu o'r capel. A hyn yn dechrau'r diwygiad yn Rhydaman. Wythnos o weddio. Sylweddoli bod yna angen i ddod gyda'n gilydd i weddio. Bod ni angen rannu beichau, bod ni angen rannu'n profiadau, bod ni angen dod o flaen Duw mewn gweddi. Mae Iesu'n cael ei siomi. O'n i eiliais aros am 1 awr. Fe fyddai lot yn fwy hapus am yn unan. A lot yn fwy hapus am ddyfodol yr eglwys yng Nghymru pan byddai'n gweld mwy o faich dros weddi. Byddai'n fwy hyderus tas ni'n gweld Cristnogion wedi ei darostwng ac yn teimlo'r ring yma ac yn galw mas i weddio gyda'r eraill. I glywed am gerdded gweddi yn ein eglwysu yn llawn. Yn clywed am bobl ifanc yn trefnu cyfarfodydd gweddi. Yn clywed am bobl yn gweddio'n bersonol. Yn nghanol Getsemane, mae Iesu'n galw bobl at ei hunan mwyn gweddio ac mwyn rannu beichiau. Darllenwch am hanes y diwygiadau. Darllenwch am fendith ar draws y byd heddi. Mae wastad yn dechrau gyda gweddi. Mae angen adfywiad o weddi personol ac mae angen adfywiad o gydweddio. Felly mae Iesu'n gosod patrwm yn ei fan hyn. Mae angen bod gyda phobl eraill. Mae eisiau bod gyda phobl eraill. I fod wedi cael y berthynas dragwyddol hon ar dad, yn ei ddyndod, mae angen bod gyda phobl. Plis, peidwch mynd yn ynysig, bobl ifanc. Peidwch mynd yn ynysig. Peidwch bod ar ben eich hunan. Peidwch mynd yn Lone Ranger. Peidwch cadw bant o bobl pan mae yna broblemau gyda chi. Mae Iesu yn glynu at ei ffrindiau. Mae e'n gwahodd nhw i ddod gyda fe yn y noson mwyaf tywyll. Ac yn gofyn iddyn nhw i weddio gyda fe. Gwnewch hyn. Gweddiwch gyda phobl. Gweddiwch yn bersonol. Gweddiwch mewn grwpiau bach. Gweddiwch fel criw o bobl ifanc. Gweddiwch mewn eglwysi a chyrddau gweddi. Byddwn ni'n gwybod bod yna fendith yn digwydd yng Nghymru pan fydd yna wir weddio. Pan fydd yna bobl yn gweud, dewch gyda fi. Ewn i'r ardd i weddio gyda'n gilydd. Ac felly ni'n gweld perthynas y tad a'r mab. Ni'n gweld perthynas Iesu a'r disgyblion. Fod e'n gwahodd bobl i weddio gyda fe. Ond fi eisiau plymio yn ddyfnach nawr perthynas Duw a'r Cristion heddi. Bod ni yn cael ein gwahodd mewn i'r berthynas hon. Eto, fi eisiau gweld mwy o galaxies. Fi eisiau gweld mwy o air yn y gweithiannau. Fi eisiau ni fynd yn ddyfnach i weld bod yna fendith hyd yn oed yn fwy rhyfeddol na gallu gweddio gyda Christnogion yn ymwybodol fod Iesu gyda ni. Achos mae Iesu yn ein gwahodd ni i fewn i'r berthynas hon. Trwy ryw ryfedd wyrth, dychmygwch bod chi'n gallu bod ar y telesgop ac yn gallu eistedd ar y telesgop ac yn gallu gweld gyda'ch llygad eich hunan yr holl galaxies. Neu hyd yn oed yn fwy rhyfeddol bod chi'n gallu mynd mewn i ganol y galaxies yma ac yn gallu gweld nhw, bod chi'n gallu cael rhyw brofiad personol, nid gweld llun, nid gweld darlun telesgop, ond bod gallu bod yn y cyfan ac yn gweld y cyfan o'ch cwmpas chi. Fi wedi sôn am berthynas dragwyddol y tad a'r mab. Beth yw braint fwyaf y Cristion? Bod ni'n cael ein mabwysiadu. Bod ni'n cael ymuno â'r berthynas hon. Cwpl o flynyddoedd gaethon ni profiad o fynd i Vermont. Ffrindiau trwy'r eglwys yn byw yn Vermont. A cael aros gyda chwpl hyfryd. A dyma ddweud nhw, while you're here, this is your home. Os chi eisiau coffi, gawd ni coffi. A nes i gymryd y holl coffi pods oedd gyda nhw fi'n credu yn ystod yr wythnos.
Os ych chi eisiau bwyd, jes ewch ati a gnewch bwyd eich hunan. Hwn yw eich cartre chi. Os chi eisiau gwylio teledu, os chi eisiau defnyddio'r llyfrgell fyna, os chi eisiau siarad a chat o beth bynnag chi eisiau gwneud, hwn yw eich cartre chi nawr. A gyda ni'n gwachodd mewn i'r teulu, ond nhw newydd gael wyres fech. A'r wyres fyna, a ni'n rannu'r profiad o'r wyres newydd yn cael ei geni. Glywes i'n ddiweddar bod nhw wedi mabwysiadu merch yn ei harddegau. Dychmygwch ei braint hi, bod hi yn cael ei gwachodd mewn i'r berthynas hon ac yn gallu mwynhau y holl ffreintiau a cariad yma. Beth yw braint mwyaf y Cristion? Cyfiawnhad? Bod ni'n cael ein ystyried yn ddi-euog ger bron Duw? Bod na ddim condemniad? Ioan 1, adnod 12. Cynifer a gai derbyniodd, roi sydd yn twy, y rai sy'n credu yn ei enw, a'r hawl i ddod yn blant i Dduw. 2:4 adnod 4 yn sôn am cael bod yn gyfranogion o'r natur ddwyfol, partakers of the divine nature. Y llyfr mas dwi e. Fi'n trio gwneud fel trydydd pwynt beth nath Gwyn Davies mewn cyfres gyfan, Plant y Duw Byw. Mae dad is fantastic. Ni'n cofio hynny? Mae dad is fantastic. Fod gyda ni dad sydd yn arbennig. Y fraint sydd gyda'r Cristion yw fod e bellach yn plentyn i Dduw. Fod e bellach yn frawd i Iesu. Ac oherwydd hynny, y ni'n gallu gweddio ar y tad yn union fel nath Iesu Grist yng Ngethsemane. Mae gyda ni berffaith ryddid i ddod o flaen y tad gyda'r un gonestrwydd, gyda'r un ysbryd ro, yn chwysu. Falle byddwch chi yn gwbl unig. Falle bod chi yn gallu dweud, rwy'n teimlo tristwch yma hyd at farw. Ond chi hefyd bellach, os ych chi wedi credu'n Iesu, yn gallu troi at Dduw a dweud, Aba, Dad. Yn gwybod i fod e'n gwrando arnoch chi. Oedd e'n hyfryd neithwr, o'n i'n bita'n chips ac o'n i'n siarad gyda Garan Glyn a dath Gwydion ei fab ac eistedd gyda ni. Dad, yn edrych lan ar ei dad. Yn gwybod fod e'n saff gyda'i dad. Oedd Iesu'n gwybod fod e'n saff gyda'i dad. Yr ing, yr arswyd, oedd e'n gwybod bod e'n ddiogel ac yn gallu gweddio ar ei dad. Gallwch chi weddio ar eich tad nefol. Gallwch chi ddweud, os na ffordd arall. I ti'n abal i wneud pob peth. Os rhaid i mi mynd trwy'r profiad yma. Os na ffordd mas. Felly bych chi'n teimlo hynny, bod dim ateb a bych chi'n yn dod o flaen Duw. Does dim angen pentyrru geiriau. Felly bydd dim geiriau gyda chi hyd yn oed. Does dim angen mantra. Does dim angen chants neu ryw liturgy. Does dim angen meddwl na dwi wedi dyfynnu digon o emynau Ian Griffiths. Does dim angen asesu neu edrych ar eich geiriau chi. Chi'n dod yn wan. Heb eich masg fel ydych chi. Yn Iesu Grist. A gyda'r ysbryd glân yn ein cwrthwyo. Ni'n ei garu fe. A ni'n gwybod i fod e'n ein caru ni. Ac felly ni'n dod fel ydyn ni. Mae'n beth rhyfeddol, dwi. Y berthynas drygwyddol hon rhwng y tad a'r mab ac yn ni yn gallu dod at yr un tad yn yr un ffordd. Cofio siarad ag un gweinidog, beth ydy'n dyfaru mwyaf? Wrth edrych nôl ar dy weinidogaeth di, diffyg gweddi. A'r person yn dweud, os ych chi eisiau embaros o gweinidog, os ych chi eisiau neud nhw deimlo'n gywilyddus, gyfynnwch iddyn nhw am ei bywyd ysbrydol. Bywyd gweddi. Diffyg gweddi. Beth fydd yn bywhau ein gweddi ni? Beth fydd yn gwneud yn haws i ni weddio? Wel, os wnawn ni gofio rhywbeth o natur gweddi, does dim angen pentyrru geiriau, does dim angen geiriau crand a posh, does dim angen bod ni'n dod wedi sorto pob peth mas. Ni'n dod yn onest, ni'n dod yn agored, ni'n dod yn wan, ni'n dod yn ein natur ddynol, a ni'n cyffesu, o dad, os na ffordd, yn gwybod bod ei ewyllus ei yn dda a wastod yn berffaith.
Ac felly, bore yma, ni'n cael gweld mewn i'r berthynas hon. Fi'n gobeithio bod yna air, fi'n gobeithio bod yna galaxies wedi ei gweld. Wrth ni feddwl am y tad a'r mab nôl yn rhagwyddoldeb, yn mwynhau y berthynas hon. A Iesu'n parhau i weddio felly yn yr ardd. A Iesu'n gweud, dewch i weddio gyda fi. Dewch i weddio gyda'ch gilydd. Gai annog chi. Gweddiwch ag eraill. Rhannwch beichiau ag eraill. Pan fydd bendith yng Nghymru, gweddi fydd yr arwydd cyntaf o hynny. Gweddiwch yn eich cyfyngder os ych chi mewn hopeless situation. Os chi'n teimlo ar eich ben eich hunan. Os chi mewn lle newydd, gweddiwch. Achos mae Iesu wedi marw, wedi yfed y cwpan, fel bod chi yn gallu cyfarch yr un tad yn yr un modd. Oedd Iesu yn siomedig am fod y disgyblion wedi cysgu, a byddwn ni'n gweld hyn fori. Ond oedd e byth ar ben ei hunan, achos fod y tad gyda fe. Bych chi byth ar ben eich hunan. Beth bynnag i'ch mynd trwyddo, bych chi byth ar eich ben eich hunan. Mae'r tad yno. Mae'r tad yma. Siaradwch â fe. Trowch ato fe. Aba, dad. Fe, newn ni ganu i orffen yr emyn nesaf. Ger bron fy niw a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llaw yn dilith, a'r arch o ffeiriad mawr i'w ef, sy'n byw i eiriol, trosodd byth. Fe syliwyd fenw ar ei law, ac ar ei galon raslon wyw. Agwn, trasau fy ngheidwad draw, na chaf yng ngwrthod gan fy niw.
gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd trwy'r nefoedd, sef Iesu, mab Duw. Gadewch ni lynu wrth ein cyffes. Canis nid archoffeiriad heb allu cyd-ddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demtio ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly gadewch ni nesau mewn hyder a dorsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Amen.